Mr. Man, the catechist said you wanted to see me for counseling with your wife. What is the problem? Thank you, Father. This woman here, she's my wife. I love am, and she know say I love am. She know say I be Urhobo man, and as Urhobo man, we dey marry plenty wives well well. And na that plenty wives wey we dey marry, na im dem take dey respect us, na im dem take dey give us title, na im we take dey be somebody. So far you get anything wey you dey do, yes, so far you go fit take care of your wife. So you want to marry a second wife? Yes, sir. Like this that you are? Yes. With this face? No, so you want, if they leave you now, you marry second wife. What do you do for a living? Father, I am a carpenter. You are a carpenter now? Yes. You want to marry second wife? Yes. Joseph the carpenter in the Bible, how many did he marry? One. Is Joseph not supposed to be your mentor? I'm an Urhobo man. You are an Urhobo man? Yes. Okay, madam, what do you have to say? Father, help me to ask this man. Ask this man what I've done to him. Ask am wetin I do am. Wetin she do you? Father, for Genesis chapter 6, for Genesis chapter 6, see wetin Bible talk o. And e come to pass, when men begin to multiply on the face of the earth, and the daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were fair. Father, listen o, they were fair. This my new wife now, she is fair. She's fair. According to the Bible. Your new wife is fair. Yes. Then this one is unfair. It's unfair. She's black. And Bible says you marry fair women. I should marry fair woman. Are you not even sure that I'm committing a great sin against God? Father, I don't want to disobey God again. My brother, you are spiritually and scripturally confused. You don't even know what is good for you. You want to marry second wife. So this woman is not enough for you. This one. You don't see how fat your wife is, and you say she's not enough. You don't see how chubby, how obvious she is. No, no, no. This one, I want to marry another woman. Do you know that this wife, this one already, is already two wives. As fat as she's fat like this, she's two wives. Being married to this kind of fat woman, this is polygamy. You cannot have such thing at home and say you want to bring another one. It's not good o. Ha. Madam, don't agree o. Don't agree. Do you have brothers? Giant one. Giant, and you have not used them. I will soon use them. Ah. You should be talking about bringing the third wife. How can you have this kind of, this woman with this weight? No, is she not enough for you? Tell me now. Even as she's looking like bag of cement, she's still not enough. Father, this my black wife wey dey here so. Na 39 years I take marry am o, just to help am. Then this my new wife wey I see so, wey I wan marry so, na 42 years o. Na help I wan help am o. Father, is it wrong to help na? I help am at 39 by marrying her. This one, this my new fair wife wey I wan go marry so, na 42 years o. Na help o. Is it wrong to help again? Close your mouth. I say make you close your mouth with your wowo face. You shameless man. Tell him. You no dey shame. At all. See the way Potty's back big, wey you, father, wey bobo, the way he scroll. But those ones You come here dey talk say you dey manage me. I dey 30 years. Me and you dey manage each other. Answer me. I still fresh. I fine. If you like, bring divorce come today. If I waka for street, people go toast me. I no get anything to lose. Na you go lose o. But I dey try to tell you say I'm over my dead body. Tufiakwa! Me you go bring that woman come my house. E no go work. Even my mama sef in grave, I dey reject am like this. You no go carry woman come that house say you wan marry. Who tradition help? Dem rich men, Dangote and co. How many house dem get? It's true. They no marry two wife. It's true. One wife dem dey marry. Why your own one dey different? It's true. Madam, you no agree o. No space for any new wife. Father, as an Urhobo man, when you marry plenty wives, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, you go get title. My forefathers marry 15. The one wey follow that one marry 20. The one wey follow that one come marry 10. Even me, I wan just stop for only five. And I go for, if I fit marry all these wife, do you know, Father, they will not give me title. They will not give me so many title. Those titles they want to give you as when you marry plenty wives, List those titles, let me hear. They will now give me a title called Chief Okpikebe One of Urhobo Land. Chief Ajerese One of Urhobo Land. Chief Omeme Omeme One of Urhobo Land. Chief Ajerese One of Urhobo Land. Chief Ogburigo One of Urhobo Land. And when I go to party, they will be shouting my name. Chief, Chief Okpikebe, and so on. So all these titles they will give you. Yes. Do you know that these are titles for poor people? They give you Omeme Omeme One, Gelato One of Urhobo. That's how they will give you Akusi and Obogu One, Ojukwu Ejaba One. No, you see, that's it now. Otiokpo One. Because when you marry now, your house, when you marry the second wife, obviously your house will become a war front. You no know. Want to marry second wife because of title. Because of title. So all these titles that you have listed now, you see any of them in the Bible? No. It's only where Bible say you must marry fair women. It's only that place. And you know that those fair people were married by fallen angels. You want to join them and fall. No, you want to marry now. Every time, anything you see, you marry. This one is not enough for you. If you see another girl now, you marry. You see the third one, you marry. Fourth one, you marry. Yeah, get out. But I'm an Urhobo man. I say get out. But it's Urhobo tradition. I say get out. Before you marry me.